Mis Mai oedd mis anoddaf fy ngyrfa hyd yn hyn. Dyma pryd gafodd George Floyd ei ladd gan Derek Chauvin, aelod o heddlu Minneapolis yn America. Dyn di arall yn colli ei fywyd i'r awdurdodau. Sefyllfa sydd ddim yn un newydd, yn enwedig yn yr Unol Daleithiau. Beth oedd y newydd am yr achos, oedd y ffaith cafodd y digwyddiad cyfan ei recordio a'i roi ar we. Yr 8 munud, 46 eiliad cyfan. Ar holl amser, fe ddwedodd George Floyd, I can't breathe. Fe sbardinodd marwolaeth George Floyd protestiadau mae bywydau di o bwys ar draws y byd, yn ogystal â thrafodaethau hir ac anghyfforddus rhwng ffrindiau, teuluoedd a chymdogion, amhiliaeth, cydraddoldeb a hunaniaeth. Dros y 2 fis diwethaf, dwi wedi cael gymaint o sgyrsiau am y pwnc. Gormod hyd yn oed, sy'n anochel mewn ffordd. Mae yna gred bod dyletswydd ar bobl fi i egluro pam oedd beth ddigwyddodd i George Floyd mor erchyll. Nad yw'n dyletswydd arnyn nhw gwbl. Felly, fel llawer o bobl yn y gymuned, dwi wedi ffeindio'r cyfnod yn flinedig ac yn andros o emosiynol. Ond hynny, dwi wedi ffeindio fy hun yn ysgrifennu Araith ac yn llywio sgwrs ar gyfer Gwyl Amgen BBC Radio Cymru a BBC Cymru Fyw. Yr oel cyntaf o'i fath i gael ei chynnal trwy gyfrwng y Gymraeg, erioed. A dyna'r prif reswm nes i benderfynu cymryd rhan. Dydyn ni ddim yn siarad am anghydraddoldeb, am hiliaeth yn y gymuned Gymreig, bod y ddau beth yn bodoli yma yng Nghymru hefyd. Doedd llofruddiaeth George Floyd ddim just yn ddyn yn cael ei ladd oherwydd lliw ei groen. Roedd e'n symboleiddio llais sy'n cael ei anwybyddu, a bywyd sy'n llai pwysig, rhywbeth mae gormod ohonom ni yn gallu deall.